So today's lesson is a BAE 4-2, the calculus week 1, so page number 1. So that this BAE 4-2 the calculus week 1 lesson is also include the math 304 integration and the differential equation, and the math 403 second order the differential equation. So differential equation means that in the equation it's also include the one differential. So one differential is the dy by dx or y dash. This is the differential. So that the equations are include the at least one differential is a differential equation. So that we can write down the general form of the differential equation: y dash plus f is equal to r. In this case, we also write down this another variable h is equal to integration f(h) dx. So that we will solve this differential equations, we use that formula. The formula is y is equal to u multiply v. So in this case, u can be calculated. The u equal to integration of r by v dx plus c. And also the v is equal to e power minus h. So the v equal to e power minus integral f(h) dx. So the if you see the equations are y dash equal to the y dash plus f is equal to r. In this case, general form the equation can be written y equal to u multiply v. So in this case, u is equal to integration of r by v dx plus c, and v equal to integration of e power minus integration of f(h) dx. So those are the solution of the differential equation. So this method we call the method of the variation of the parameters. So based on this method, we will solve the problem. The problem is given y dash minus y equal to 3 e power h. The f(h) is equal to minus 1. R equal to 3 e power h. So we have to solve. So we have to determine the y value. So the y value is that we write down as a general formula. So y equal to u multiply v. So in this case, you have to determine the u value and the v value. So firstly, we have to find the h. H is equal to integration f(h) dx. So the f(h) is the minus 1. So because of that, we compare the equation. Y dash plus f(h) is equal to r. So this general format is compared with the y dash minus y equal to 3 e power h. So in this case, f(h) is equal to minus 1. R equal to 3 e power h. Because y dash minus y equal to 3 e power h is compared with y dash plus f(h) equal to r. So in this case, f(h) is equal to the minus 1 and r equal to 3 e power h. So in formula we substitute. So h is equal to integration f(h) dx. So the integration minus 1 dx. So you go minus h. So the v equal to e power minus h. So the v equal to the e power integration f(h) dx. So the e power minus the minus h. So that you go e power h. So this is the v value. And we also calculate the u value. U equal to the integration of the r by v dx plus c. So that we substitute the r equal to 3 e power h in the place of this r, and also the v value we substitute the e power h. So the integration 3 e power h dx, integration 3 e power h dx divided by e power h plus c. So you got the 3a plus c. So then finally you write down the equation, the formula y equal to u multiply v. So the u value you substitute the 3a plus c, v value you substitute the e power h. So the y equal to u multiply v. So the 3a plus c multiply e power h. So this is a solution of the given differential equation y dash minus y equal to 3 e power h. And also we saw the second problem. The problem is also given y dash minus 2y by h equal to a square cos 3a. So that we compare with the general formula. So y dash minus 2y by h equal to a square cos 3a is compared with y dash plus f(h) equal to r. So in this case, f(h) equal to minus 2 by h. So the r equal to a square cos 3a. So that we calculate the h value. The h is equal to the integration f(h) dx. So equal to the integration minus 2 power h dx. So the minus 2 integration dx by h. So that you got this minus 2 l and h. So
v equal to e power minus h, so the e power minus, so minus 2 ln, so the e power ln h square, so that you got the h square. U value is equal to the integration r by b dh plus c. So integration r value you substitute the h square cos 3h, v value you substitute the h square. So the integration h square cos 3h divided by h square dh plus c. So h square we cancelled. So the integration cos 3h dh, you got the 1 by 3 sin 3h plus c. So the u value is we calculate 1 by 3 sin 3h plus c. The v value is a square. So the y equal to u multiply v. So the 1 by 3 sin 3h plus c multiply a square. So this is the answer. Now, who think about BA4 to the calculus week 1? So I think no, Pingama join that math 3 or 4 integration and differential equation, math 4 3 second order differential equation. Join it. So, but differential equation no differential equations to other and so the differential the coup bade, Nimajim. Differential so no Pialenida, no y o h net Pialenida, y Pialen no h like Shada, so that dy by dx y dash loop no call it. As a Pialenide, no Pialen no bade, parameter coup bade, no the coup bade, Nimajim, that differential equation will call it. Now differential equation below 0 yard, so y dash about fh ညီမျှချင်း r လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီမှာ y dash ကဆိုရင် dy by dx ဆိုတော့သူကပြောင်းလဲနှုန်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ difference အဲ့လိုပုံရှိတဲ့ y dash ညီမျှချင်း fh plus fh y dash plus fh ညီမျှချင်း r ဆိုတဲ့နော်ညီမျှချင်းမျိုးကိုဖြည့်ရှင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်သူ့ကိုနော်ပုံစံရေးလို့ရတယ် y ညီမျှချင်း u အမြောက် b ဆိုတဲ့နော်အဖြေကိုရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီမှာ u ကဘာနဲ့ညီမယ်ဆိုရင်နော် r ကို v နဲ့စားမယ်ပြီးတော့မှနော် integrate လုပ်မယ်နောက်ပြီး c နဲ့ပေါင်းမယ်နောက်တော့ v ကတော့ဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် e power minus h အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် h ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်ဒါ integration စာ FADA နဲ့ညီတယ်ဒါကြောင့်မလို့ v ညီမျှချင်း e power minus integration FADA ဆိုတာရတယ်အဲ့တော့အဲ့နော် u နဲ့ v ကိုအဲ့ဒါလိုရှာပြီးတော့မှ u နဲ့ v ကိုမြှောက်ချင်းရရင် y value ကိုတွက်လို့ရတယ်နော်အဲ့ဒီနော်ဟိုအခြေခံသဘောဟိုအခြေခံပြီးတော့နော်အောက်ပု္ပ္ပစာတစ်ခုကိုတွက်မယ်နော်ပု္ပ္ပစာဘာပေးထားလဲဆိုရင် y dash အနှုတ် y ညီမျှချင်း 3 e power h လို့နော်ပေးထားတယ်အဲ့ဒါကိုတွက်ရမယ်အဲ့ဒါကိုရှင်းရမယ်အဲ့တော့ y တန်ဖိုးကိုရှာရမယ်အဲ့တော့ y dash အနှုတ် y ညီမျှချင်း 3 e power h ကိုနော်ရေဘူးပုံစံဖြစ်တဲ့ y dash about fh ညီမျှချင်း r ဆိုတာနဲ့နှိုင်းယှဉ်လိုက်မယ်အဲ့တော့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်နော် fh ကဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင်နော်အနှုတ်တက်နဲ့ညီတယ်ဘာကြောင့်လို့ y ကနော် y ညီမချင်း fh အဲ့တော့ y ရဲ့မြောက်ပေါ်ကင်းကနော်အနှုတ် y ဖြစ်တဲ့အတွက်အနှုတ် y ရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့ fh ကအနှုတ် y နဲ့ညီတယ်နောက်ပြီးတော့ညီမရဲ့ညာဘက်မှာရှိတဲ့ r ဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် 3 e power h နဲ့ညီတယ်ဒါကြောင့်မလို့ fh ညီမချင်းအနှုတ်တင်နဲ့ r ညီမချင်း 3 e power h ဆိုတာရလာတယ်အဲ့ရတဲ့ fh တွေ r တွေတန်ဖိုးကိုအစားထည့်မယ်ဒါပထမဆုံး h ကိုတွက်မယ် h က integration fh dh ဆိုတော့ integration fh နဲ့မှအနှုတ်တစ်ကိုထည့်မယ် dh ဆိုရင်ဒါ integrate လုပ်လိုက်အနှုတ် h ဆိုတာရလာမယ်u တန်ဖိုးကိုတွက်မယ် u တန်ဖိုးဆိုရင် integration r by v dh plus c ဆိုတော့ r နေရာမှာဆိုရင်3 e power h ကိုထည့်မယ်နော် v နေရာမှာ e power h ကိုထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နော် integration စာ3 e power h ဟို e r နဲ့စာကြေွားတဲ့ဆိုရင် integration 3dh ဆိုရင် 3h plus c ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ u တန်ဖိုးရလာမယ်နော် v တန်ဖိုးတွက်မယ် v တန်ဖိုးv ညီမ e power minus h ဆိုတော့ v ညီမချင်း e power minus integration fh dh ဆို e power minus h ဆိုတဲ့အတွက်ဆို e power h ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ u တန်ဖိုးနဲ့ v တန်ဖိုးရသွားပြီအဲ့တော့မှ u နဲ့ v ကိုတန်ဖိုးကိုမြှည့်တဲ့ဆိုရင် y တန်ဖိုးရမယ်အဲ့တော့ y ညီမချင်း u အမြောက် v ဆိုရင်တော့ 3h အပေါင်း c အမြောက် e power h အဲ့ဒါဆိုရင် y ရဲ့တန်ဖိုးကိုရမယ်ထို့အတူပဲနောက်ပု္ပ္ပစာတစ်ပုဒ်ကိုတွက်မယ်နောက်ပု္ပ္ပစာဘာပေးထားလဲဆိုရင် y dash အနှုတ် 2y by h ညီမချင်း h square 3h လို့ပေးထားတယ်အဲ့ဒါကရေဘူးကပုံစံဖြစ်တဲ့ y dash အပေါင်း fh ညီမချင်း r ဆိုတာနဲ့နှိုင်းယှဉ်လိုက်မယ်နှိုင်းယှဉ်လိုက်တဲ့ဆိုရင်တော့ fh က minus 2 by h နဲ့ညီမယ်နောက်ပြီး r ဆိုရင် h square cos 3h နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ပထမဆုံး h ကိုတွက်မယ်h ဆိုရင် integration fh dh ဆို integration ဆို fh ကမှ minus 2 by h ကိုအစားထည့်မယ် dh ဆိုရင် minus integration dh by dh ဆိုတဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဘာရမလဲ minus 2 ln h ဆိုရလာမယ်ထို့အတူပဲနော် v ညီမ e power minus h ဆို e power minus
minus 2 ln a ဆိုတော့ e ဘောက ln a square ဆိုတဲ့ a square ဆိုတာရလာမယ် u ညီမ integration r by b dx အပေါင်း c ဆိုတဲ့ r ညမှာ a square cos 3a ဆိုထည့်မယ် v ကတော့ a square ပဲအဲ့တော့ a square ရင်ကျေသွားတဲ့ခါမှာဆိုရင် integration cos 3a plus cos 3a dx plus c အဲ့ဒါဆိုရင် 1 by that sin 3a plus c ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ u တန်ဖိုးနဲ့ v တန်ဖိုးရပြီ v က a square နဲ့ညီတယ် u ကဆိုရင် 1 that sin 3a plus c နဲ့ညီတယ်ဆိုရင် y ညီမ u အမြောက် v ဖြစ်တဲ့အတွက် 1 that sin 3a plus c အမြောက် a square အဲ့ဒါဆိုရင်အဖြေဖြစ်တယ်